Karai rory ndéve g̃uarã mba'eichajoaitépa hína upérupi peime che hermano ha che hermanakuéra. Avyaite ikatu haguépe che ñeimeyvy oñondivekuéra ko ára ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite como káda día. Ha jasegíta ñaaprende jahávo ko'ã ñande ypykuéra rekovekuégui. Ko árape akonsiderase penendie ko Isaac rekovekue, ha'e omendáramo guare. Ha pévango oĩ ko Génesis 25, versículo 19 al 21-pe, oĩ peteĩ resumen mbykymi. He'i péicha, Abraham ra'y Isaac rekovekue kóicha. Isaac oguereko cuarenta áño omendáramo guare Rebeca rehe. Kóva Betuel rajy ha Labán reindy. Betuel va'ekue peteĩ karai táva Aram pegua, oikóva yvy hérava Padán Árampe. Padán Arámpe. Rebeca naimembýigui, Isaac oñembo'e hese Tupãme. Tupã ohendu iñembo'e ha Rebeca hye guasu. Ko'ág̃a jajuhu ko'ápe A los cuarenta años de edad ityarõ porã riréma Isaac odesidi oñemoirũ. Ha'e ontende la Ñandejára Ñe'ẽme he'íva, Naiporãi pe kuimba'e oĩ ha'eño ko yvy ape ári, no es bueno que el hombre esté solo. Ha ha'e oheka peteĩ iparientekuéra upe tiémpope ndaipóri dificultad, ha'e omenda peteĩ iprima hermana prácticamente. Ha upe tiémpo ndaipóri dificultad, péro la primera dificultad ojehúva La hembireko ndaha'éi ku Sáraicha ijedágui ndikatúi va'ekue imemby. Sara oreko voi la problema de esterilidad ha Rebeca upéicha jey avei. Ha mba'e ojapo Isaac? Ha'e ndojapói la itúa ojapo va'ekue. Nog̃uahẽi la hembireko empleáve, ha'e oñembo'énte Ñandejárape. Ha Ñandejára opermiti hyeguasu la hembireko. Ha upéicha rupi ha'e ome'ẽ chupe la ita'yrarã. Ha iñinteresánteva nome'ẽi chupe peteĩñónte, ome'ẽ voi chupe de una ves mokõi, pórke pe hyépe okakuaa la mokõi mitã hérava Esaú ha Jacob, o Jacob o Esaú, ha umíva oikóta mokõi tetã tuicháva hína. Péro iporã ñaaprende kua ko Isaac ha Rebeca rekovekue. Péare che añemongetasemive penendive, pórke ha'ekuéra ojavy kuri avei algúna kósa. Ojapo porãmba ko'ã peve hikuái kuri, oñembo'énte hikuái ndikatúigui ifamília, péro ko'ág̃a oñekomplika'imi hikuái. Sin embargo, Ñandejára, a pesar de ke ojavymimi avei hikuái, ohovasa chupekuéra. Ha upéva che añemongetasemive nendive ko'ẽrõ che angirũ. Ñandejára tanepytyvõ ikatu hag̃uáicha nde oiméramo oiko ne familia, Ne'ĩ aitía omenda eorienta chupekuéra tolehi porã ha tojapo pe Ñandejára oipotahaichaite oho porãite hag̃ua avei chupekuéra ko yvy ape ári. Ñandejára tanepytyvõ opaite mba'e ejapóvape ko árape ha terehasa porãite avei. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.